Аллагьу Таала нечик къоркъма тарыгъыны гьакъында. Ва къоркъагъанлар нечик болгъан, Аллагьны алдында къоркъмагъа, къардашлар, ва Аллагьны алдында йыламагъа гечелер уялма зат ёкъ экенге, къардашлар. Пайхаммарны, алейгьиссалату вассаламны, ёлун юрютген уллу имамланы бириси Абу Лайс Самаркъанди айта, къардашлар, рагьимагьуллагь: «إن لله ملائكة في السماء السابعة سجدا منذ خلقهم الله تعالى إلى يوم القيامة». Аллагьу Таала, сиз билесиз, къардашлар, Аллагьу Таала яратгъан малайиклени оьзю инсан санап болагъан зат тюгюл, санаву ёкъ, шончакъы кёп. Шолай зат, къардашлар. Аллагьу Таала биз этеген намазгъа, бир затгъа да гьажатлы да тюгюл, къардашлар. О малайиклеге де гьажатлы тюгюл, къардашлар, Аллагьу Таала. Аллагьу Таала оьзю оьзюнден бар затды. Тек болгъанда шолай шонча да кёп малайиклени Аллагь оьзю яратгъандан берли еттинчи кёкде суждагъа тургъан гьалда. Оьзлени къачан яратгъан, шол замандан берли Аллагьдан къоркъуп, о терилери, уьстю къаркъарасы къартыллап турагъан халкъ, шо Аллагь яратгъан. Минглерине, миллион йыллардан, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда, уже къыямат гюн малайиклеге де, бар халкъгъа уже битди заманы. Шо заман болгъан заманда башын гётережек деп айта. Суждадан башын гётермеген адамлар, малайиклер. О заман айтажакъ малайиклер: «سبحانك ما عبدناك حق عبادتك». Сени тазалайбыз, Аллагь, сагъа болсун минг макътав, сагъа тийишли гьакъда биз къуллукъ этмедик, Аллагь, деп айтажакъ дей, къара. Оьзлени яратгъандан берли миллион йыллардан суждада туруп, Аллагьдан къоркъуп, къартыллап турагъан малайиклер шолай айтажакъ дей, башын гётерген сонг. Гьали къарагъыз, къардашлар, биз этеген намазлагъа да, малайиклени этеген суждаларына да. Биз сужда этмесек де, суждабызгъа пичен чалабыз. Бириси тюкенни чыча, бириси бир зат эте, бириси онда къызын эрге бере, бириси къатын ала. Шонда битип къала бизин намазыбыз. Ону учун бу ерден зат англама тарыкъ бизге, межитге гелеген бизде, межитге гелеген бизде. Гелмейгенлерден, къардашлар, сен чи намаз да этмейсен, мен биразман деп тош гётермеге ярамас бир заманда. Неге тюгюл эсе, бизден 100 керен артыкълар бар, олар да къоркъгъан гьалда тура, Аллагь бизге нетип къояжакъ деп айтып. Ону учун гьар заманда Аллагьу Таала, биз этген намазны Аллагь къабул этген ким биле? Бармы биле буса, оьзюню намазын Аллагь къабул этген билеген бармы? Оразасын къабул этгени бармы? Садагъасын къабул этген билеген бармы? Ону учун гьар заманда садагъа эт, Аллагь, сен къабул эт. Я Аллагь, къабул этмей къойма, Аллагь. Яда дуанг, къолунг гётерип дуа этеген заманда, Аллагь, гётерген къолларынг къайтып бош къойма, Аллагь. Этген дуабызгъа бизин къабул эт деп гьар заман, оьлюп къалгъанча, къардашлар, бизге шулай турма тарыкъ. Аллагьу Таала шо малайиклени гьакъында айтгъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون». صدق الله العظيم. Олар Аллагьдан къоркъадыр, оьзлени уьстюнден къарап турагъан, Аллагь оьзюне буюргъан затны этип турагъан халкъдыр о. Шончакъы этип турса да, сонг да Аллагьдан къоркъгъан гьалда турадыр, къардашлар, шо малайиклер. Бир гёз юмуп гёз ачгъанчагъа нече заман гете, секундлар, миллисекундлар, къардашлар, гете, шончакъы заманда Аллагьгъа олар асси болмай. Биз беш намаз санасакъ, лап да 5 минут этмейбиз биз. 5 минут этип къойсакъ да, 25 минут биз этеген сав гюнюбюзню ибадатыбыз. Ону учун бираз ла илагьа иллаллагьны къошма ярай, къардашлар, салават къошма ярай, сюннетлени къошма ярай, башгъаларын къошма ярай. Ондан не маъна бар, къардашлар? Эгер сюннет намазны адам этсе, Аллагь ювукъ болма башлай огъар. Оьзю де ювукъ бола. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь огъар сюннет намаз эт деп айтып борч этмеген. Этмесе де, бу Аллагьны сюегенлигинден эте адам. Масала, зикру эт деп Аллагьу Таала айтгъан, общий, тек борч этмеген. Бу этмесе де, мен Аллагьгъа ювукъ болма сюемен деп зувгьан тартгъан. Значит, Аллагьны сюе деген зат, Аллагь оьзюне ювукъ болажакъ, оьзю де Аллагьгъа ювукъ болажакъ, къардашлар. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إذا اقشعر جسد العبد من خشية الله تحاطت عنه ذنوبه كما يتحاط عن الشجرة ورقها», — деп айтгъан. صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام. Адам кёп гюндюз адам бар ерде адам къоркъма боладыр юрегинде. Амма кёбюсю гече. Телевизорда къайтардан, яшлар да юхлай, бары да юхлай. Бирев де ёкъ. Сен де барсан, къап-къарангы уьйде Аллагь да бар. Шо оюндан Аллагь, инсан бир Аллагьдан къоркъуп йыласа, яда, мисал, шо Аллагьдан къоркъуп этген амаллары бир къартылласа къаркъарасы, ичиндеги, уьстюндеги бары да гюнагь тёгюлюп къалар деп айта Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу къуругъан терек нечикдир япыракълары? Ал бир силкип къойсанг, бары да тёгюлеген йимик. Шо масала, къардашлар, инсан гече болгъан заман оьзю бир Аллагьдан къоркъуп, бир къаркъарасы къартылласа, шолай гюнагьлары барысы да чайылып къаладыр, къардашлар. Пайхаммардан гьадиси: алайгьиссалату вассаламны, Аллагь айта деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «لا أجمع على عبدي خوفين ولا أمنين». Мен, деп айтгъан Аллагьу Таала, бир адамны ичинде эки затны бирче жыймагъанман. Эки къоркъувну. Дюньяда да къоркъуп тура, ахыратда да къоркъуп тура. Болмажакъ, къардашлар. Яда буса дюньяда пап-парахат, ахыратда да пап-парахат. Болмажакъ, къардашлар. Ким дюньяда къоркъду буса Аллагьдан, ахыратда о зат тайды уже, битди. Бир керен къоркъгъан зат таманлыкъ эте. Амма дюньялыкъда ким парахат турса, бир затдан да къоркъмай, гьайы да болмаса, онда къоркъма башлажакъ, къардашлар. Ону учун биз узакъ къалмагъан, къардашлар, гьалибизге яшамагъа. Ону учун мунда къоркъуп бажарып къояйыкъ, къардашлар. Мунда йылап къояйыкъ, Аллагьны гечмегин мунда тилеп къояйыкъ. Оьлген заманда битди, къардашлар. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, Аллагь айта деп айта: «Ким менден къоркъса дюньяда, мен ону ахыратда амин къоюжакъман, парахат къоюжакъман. Ким менден парахат турса бу дюньяда, къоркъмаса, мен ону къыямат гюн къоркъутажакъман», — деп айтгъан Аллагьу Таала, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагь гьакъында айта Къуранда: «بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تخشوا الناس واخشوني». Сиз халкъдан къоркъмагъыз, дей, Аллагь айта, менден къоркъугъуз, дей. Неге? Сен бар халкъ сагъа жыйылып, сагъа бир зарал этме сюйсе де, 5 минут чыдасанг, сен оьлесен, битди о. Оьлгенде сени олар ташлай, дагъы не этип боласан? А Аллагьны алдында сен оьлмейсен, къардашлар. Не этип къойса да оьлмей адам. «فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين». صدق الله العظيم. Аллагь дагъы да айта: «Сиз халкъдан къоркъмагъыз, менден къоркъугъуз, эгер сиз таза бусурманлардан бусагъыз». Онда маъна тюгюл, къардашлар, халкъдан къоркъмагъыз деген заманда точно чыгъарып, гьар кимни ябушуп бар деген маъна тюгюл. Этеген ибадатынга, этеген, гьали кёплер нечик айта: «Мен той этсем, къурдашлар магъа нечик къаражакъ?» Бириси бир зат уяла, бириси о зат уяла. Уялма зат ёкъ, къардашлар. Той этмегенлер де, той этгенлерден башгъа мюйюзлери чыкъмагъан, яда буса той этгенлерини арив яшлары арив тюгюл, яда буса къошулуп яшап къалмагъан. Ону учун, къардашлар, Аллагьу Таала къайсыны да кюйлей, болгъанча гюнагьсыз яшавну оьтгерме тарыкъ, къардашлар. Умар бин Хаттаб, къардашлар, дюньягъа айтылгъан адам, лап да мазаллы, юреги къатты, гючю де бар адам болгъан, къардашлар. Илмусу да бар, гьакъылы да бар, бар заты бар, къардашлар. Ону учун мазаллы адам болгъан, къардашлар. Бу Муватта деп айтагъан китапда, ону язгъан имам Малик, имам Маликни китабында бар. Умар асгьабаныки, о бизде бар чы, къоччакълар, бу мыйыкълары уллу болгъан тайпа бар чы. Бу къоян мыйыкълары. Шолай мыйыкълары болгъан деп яза Умар бин Хаттабны. Тек бу авзуна гирмей болгъан, ерлери тайгъан болгъан, тек оьзю булай узамуюп, булай къоччакъланы йимик. Ачуву чыкъгъан заманда Умар асгьаба шу булай бизде йимик налат бермей болгъан. Бу мыйыгъын ура болгъан деп айта. Ачуву чыкъса, мыйыгъын ура болгъан дей гьар заман. Бу къатты адам болгъан, къардашлар. Умар асгьаба атгъа минсе, аякълары жабыргъа тие болгъан дей. Къаттылыгъы, бу мазаллы адам болгъан, бийик. И башы да аяз болгъан муну. Любой ерге гирсе, къардашлар, Умар асгьаба йыкъмайгъан адам болмай болгъан, къардашлар. Бир дав болуп къалса да, капирлер сорай болгъан дей: «Умар бармы давда? Али бармы давда?» — деп айта болгъан дей, къардашлар. Шончакъы да къаттылыкъгъа айтылгъан адам бу Умар асгьаба, радияллагьу ангьу. Амма Къуранны охуйгъан заманда бир рагьму ерлерде йылай болгъан. Къара, Къуран охуйгъан заманда йымышакъ къала болгъан Умар асгьаба, шонча къатты адам. А бир-бирлерде буса жагьаннемни азапны, къыямат гюнню азапларын айтгъан заманда къыйынларын Умар асгьаба эсин тайдырып къала болгъан. О Аллагьдан къоркъагъанлыкъ, къардашлар. Къара, Умар асгьабаны шулай йыламакълыгъы, эсден таймакълыгъы, къардашлар, кёкге чюйдю ону. Дагъы да белгили этди, къардашлар, ону осал этмеди. Бир керен Умар асгьаба, уже бу къыйынларын эсгерген заманда къыямат гюнню, салам гесегин тутуп: «يا ليتني كنت تبنة ولم أك شيئا مذكورا». Аллагь, мени шу салам этип сама къойгъансан, шу къоркъмакълыгъымдан мен салам, шу дазусуна жавап бермейген этип, шу салам гесек этип къойгъансан мени, Аллагь, деп айта болгъан дей Умар асгьаба, къардашлар. Анадан тувмай къалгъан буса эдим деп айта болгъан бир-бирлер, къардашлар. Кёп йылай болгъан Умар асгьаба, къардашлар, булай гёзьяшларындан тюкгенли агъагъан бир, булай къараса, бетинде бир эки гьыз болгъан Пайхаммарны, Умар асгьабаны. Кёп йылай туруп, къардашлар, гьызлары болгъан дей Умар асгьабаны. Нече йылама тарыкъ адам, гьар заман йылай тургъан заманда бола олай гьызлар. Шолай къатты адам болгъан ва женнет агьлю болгъан, къардашлар, бу Умар асгьаба, радияллагьу таала ангьу. О затда бизге булай йимик иманыбыз да бизин камил болмажакъ, къардашлар. Тек болмаса да шулагъа къарап биз, шулагъа къарап, гече турагъанда, намазгъа юрюгенде, садакъа этегенде бизге болмагъа рагьат болажакъ, къардашлар. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «لا يلج النار من بكى من خشية الله». Жагьаннемге гирмежек дей. Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам жагьаннемге гирмежек дей. «حتى يعود اللبن في الضرع». Сют къайтып оьзю гирип боламы сют эмчекге? Болмай. Шо меселедир, къардашлар, Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам, къардашлар, токъташгъан сагьигь, гьасан гьадислердендир, адам жагьаннемге гирмес деп айтгъан. Пайхаммаргъа бир гиши гелип, биревлер бола тез йылав геле, биревлер бола йылав вообще гелмей. Бириси гелип айтгъан, йылавум геле деген, бириси айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, мени йылавум гелмей, не этейим?» — дегенде, «Сен йылайгъан бол», — деген. Гьар этеген дуангны, гече этеген дуангны, йылавунг гелмей буса, йылайгъан болуп эт дей дуаны Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Дагъы да айта, саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Кимни гёзю Аллагьдан къоркъуп йыласа, Аллагьдан къоркъуп гёзьяш акъгъан гёз жагьаннемни гёрмежек», — деп Пайхаммарны дагъы да гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам. Ону учун Аллагьу Таала яратгъан гёзню къарап, масала, дюньягъа къарадынг, онда къарадынг, барысына къарадынг, альгьамдулиллагь, Аллагьны къудраты ойлашса. Къарамагъа гёрсетген Къуранда, йыламагъа гёрсетген, къардашлар, гьар бир санны Аллагь яратгъан, къардашлар, бир ишге. Къыямат гюн болгъан заманда бары да халкъ, гьатта гетди чи Къуранда, атасы анасындан, баласы анасындан, эр-къатын бир-биринден, баласындан, анасындан къачагъан гюн гележек дей. Бары да неге? Оьз-оьзюн къутулма сюежек дей. Гьатта пайхаммарлар да токътажакъ дей. Нафси, нафси, мени ишим не болар экен деп. Биргине-бир Мугьаммад саллаллагьу алейгьи ва салламдан къайры, о да айтажакъ затны, нафси деп, мен, мен деп айтмажакъ. Уммати, уммати, мени умматым, къайгъы къалмай. Ону учун, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам биз саялы тувгъандан берли гьаракат эте, къардашлар. Бизин къутулмакъ учун, бизге парахат турма бермей. Бизге де бираз талашса, Пайхаммаргъа, Аллагьны алдында уялмажакъ. Пайхаммар биз саялы тилей туруп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар заман дуа этеген заманда: «Къабур азапдан сакъла, Дажжалны питнесинден сакъла, и оьлегенни питнесинден, шу оьлеген заманда шайтангъа тутулмакъдан сакъла», — деп айтагъан дуалар болгъан гьар заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дуаларындан болгъан: «Аллагьумма рзукъни айнайни табкияни мин хашятика къабла ан ла якуна дамъу», — деп. Пайхаммар айта болгъан алейгьиссалату вассалам: «Аллагь, магъа гёзлер рызкъы эт, гёзлер бер, сенден къоркъуп йылайгъан гёзлер бер магъа, Аллагь», — деп айта болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Олай гюн гелгенчеге, оьлюп, йыласа да пайдасы болмайгъан, гёзьяшлар ёкъ гюн гелгенчеге, Аллагь, сав заманда магъа сенден къоркъуп йылайгъан гёзлер бер магъа, Аллагь, деп дуа эте болгъан Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам дагъы да гьадисинде: гьеч къул, любой адам, къатын гиши болсун, эр гиши болсун, къардашлар, гёзьяшындан шо семичке чакъы, жибинни башы чакъы, шо гиччи гесек бола, капля, бу тамчы, шо бир гесек чакъы чыкъса, Аллагьдан къоркъуп йылайгъан заманда, шо да бетине, не ерине тийсе, не ерине тийсе, шо ерине тиймежек жагьаннемге деп, къардашлар, Пайхаммарны саллаллагьу алейгьи ва салламны гьадиси бар. Мугьаммад бин Мунзир айта, рагьимагьуллагьу таала, бу гиши бек йылай болгъан гьар заман. Йылайгъан заманда йылавун, бу йылайгъан затын алып иший болгъан бетине. Гёзьяшын иший болгъан дей. О неге десенг, не заманда мен эшитдим Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, гёзьяш тийген ер жагьаннемге тиймежек деп эшитдим, ону учун деп, бетине, сакъалына, уьстюне иший болгъан дей, къардашлар, оьзюню йылавун. Мугьаммад бин Мунзири. Китапларда языла, къардашлар: «Иннама яхшаллагьа мин ибадигьил улама». Аллагьдан бек къоркъуп бажарагъанлар болажакъ алимлер, деп яза китапларда. Ону учун да алимлени бола тюрлюлери, бираз бек билегенлери, аз билегенлери, уьстю бек билегенлери, амал этмегенлер де бола, ярты-юрту билип, бек амал этегенлер де бола, къардашлар. Аллагь янында даражасы оьзю оьр болажакъ. Аз билсе де, аз билсе де, билгенин юрютеген алим, къардашлар, болажакъ дюньяда, ахыратда да артыкъ болажакъ, ва дюньяда ахырат болажакъ. Дюньяда баракаты болажакъ, къардашлар. Ону учун мен чакъыраман яшлар, жагьиллени, хасокъда уллулар да ярай, любой адамгъа болажакъ. Тек гьали бу сагьат сиз билесиз, бизде яйылгъан шо бидъа деген сёз. Къайда барсанг, жагьиллеге соравугъуз бармы, бер деп, алда бир 5-6 йыл алда, намаз нечик къыла? Оразаны булай этсе бузуламы? Гебин булай этсе бузулуп къаламы? Деп сорав бере. Гьали эсе этесиз, къардаш, оьзюгюз де, оьзюгюз де гёребиз. Любой ерде сорав берсенг, бидъа деген не затдыр? Олай пайхаммарны сюйме яраймы? Ва шолай зат яйылгъан бизде, о нечик яйылгъан? Биз аврув яйылгъан заманда докторлар именно шо аврувгъа дарман излей. Ону учун, къардашлар, бизин де борчубуз шу, именно шу Бидъаны гьакъындан, Пайхаммарны гьадислерини гьакъындан, мазгьабны гьакъындан, тюрлю затны гьакъындан болажакъ. Бизге, Аллагь буюрса, воскресенье гюн, тангала тюгюл, бирисигюн, къаттыгюн, сагьат 7-де ахшам шу мадрасада болажакъ. Бу общий зат болмажакъ булай. Ким сорав берсе, лакъыр болажакъ, Аллагь буюрса. Ону учун хасокъда жагьиллер, шо бидъаны, затны тюз англамайгъанлар, хасокъда сиз обязательно гелигиз. Сиз обязательно гелигиз. Бухариден, Муслимден, бары да гьадис китаплардан, Аллагь буюрса, болажакъ сизге бары да далиллер. Ондан къайры да, къардашлар, гьар заман айтаман, танымайгъан алимден тынгламагъыз. Хасокъда интернетден, Москвадан, Таджикистандан, Бакудан, лап да бир ким экенин де билмейсен о адамны, о адамны айтгъан зат закон. Къуран тюз тюгюл эсе, шогъар да инана бизин жагьиллерибиз. Ону учун вёрегиз, вёре, гьали бек яман заман гелип къалгъан гьали жагьиллеге. Охума тюшсе, бир ерге ишге тюшсе, о сагьат адашдыра, къардашлар, адашмакъдан маъна ёкъ. Ахыраты да ёкъ, дюньясы да ёкъ. Ону учун ким болуп къалса да, ким болуп къалса да, шо сразу шо яшлар башлай не этмеге, бар зат битген, намаз да битген, алгьам да охуп билмей оьзю. Алгьам да битген, бар зат да битген. Пайхаммарны атасы жагьаннемде. Я, пайхаммар, олай этсегиз, пайхаммар сизге сююнежекми? Ойлашып къарагъыз, бу сагьат пайхаммар бар шу ерде, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сиз де барсыз бу ерде. Сени ананг жагьаннемде, сени атанг жагьаннемде десе, пайхаммар сагъа баракалла деп айтажакъмы, яда буса не айтажакъ сагъа? Яда буса сени пайхаммарны инжитген сен, Аллагь сагъа рази болажакъмы, яда сагъа ачувланажакъмы? Пайхаммар чы, алайгьиссалату вассалам, ону ишин Аллагь биле. Пайхаммар барып Жиддагъа, Къызыл денгизни къырыйында шо Жидда, шонда барып анасыны уьстюне йылай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам анасыны уьстюне барып, анасы чы, ким болуп къалса да, о анасы. Ону учун бар зат битип, вообще тарыкъ тюгюл затгъа кёп сувлангъан болгъан бизин жагьил яшларыбыз. Сизге биринчи намаз уьйренме тарыкъ, Къуранны охума тарыкъ, кёп илмугъа къарама тарыкъ, китаплагъа къарама тарыкъ, къардашлар. Биринчи брошюркамдан савлай илму битип къалмай чы. Яда буса бир айдан алим болуп къалмай адам. Шуланы гьакъындан барысында болажакъ бизге лакъыртыбыз болажакъ, Аллагь буюрса. Муна тангала тюгюл, бирисигюн, воскресенье гюн, къаттыгюн, сагьат 7-де, яссы намаздан сонг сразу чыгъып къалажакъбыз мадрасагъа, Аллагь буюрса. Шонда болажакъ тюрлю лакъырларыбыз, Аллагь буюрса.